Meeting of all the various positions pa Acholi weng. Agony ki leb Acholi kol ni wamito dok kacokke mukene pien position dong odoko dwongo. Meeting moni obedo i boma eni-ni bene obedo tin kono ngo bene tye kwene so dok wamito another harmonization meeting me neno ni Acholi oribo position gi. En awinyo kakare? Ka pe tye kakare gwanyo wek akwanyo. Eh. Eni ni awinyo ento wiya owil bot ngat awinyo kwede. Me aryo, resolution number aryo, There should be no new in entrance of Balalo in Acholi land from now up to the 30th ma wakuro neno ngo ma wabitimo. Awinyo kakare? Ni donyo mo pa Balalo nyo pa ngat mo i ngom pa Acholi between kobedi ki nino 30 kun pud wabilwongo kacokke mukene ni kobed pe. En awinyo kakare? That's another one. Aya, lok mukene ni myero wayelle me disassociating politics from cultural affairs. Eni ni gweng eni omako an ma dudwong. Eh, but myero waco piny ko ni myero watem ki tek me disassociating politics from ngo? Cultural issues. Lok mukene ni there is need for maximum restraint on social media and use of abusive language. Meno kati ki bot min Baina kacel ki RDC bene ka winyo ber ni wan myero wa restraining ourselves. Eh, wa Rwot bene, Rwot Acana bene myero wa restraining ourselves i lok me yete tutwal i social media pien watye ka making a bad situation get worse. Kakare? Aya. Lok mukene obino ni there is need to consider by-laws at the district level me gwoko ngom kwaro pi jami weng dong wa i National Parliament. Awinyo kakare? Atamo meno okati ki bot Honourable Aol Betty Car. Eh. Lok mukene mukati da cok tyeko dong angwen mukene. Ni there is need to control traffic of conversion of conversion of customary land to other forms of land tenure. Ni myero wanen yo me gengo lok man me loko ngom kwaro i kit ngom mukene mapat ki ngom kwaro. Traffic-ke mito bedo dwong. Eni okato kakare. Yeah. Lok mukene ni nongo kicikowa ni pe walok iye but abilok iye ni myero kinen yo me ribo kin ludite me tekwaro. Eno ni mandate wa? Eno waweko? Okay. Okay. Waneno ka kiwaco ni oo, ci dong atwero weko ne. So dong eh, loka reconciliation dano mere oloko. Ilo wai ni obedo adikta. Aya. There is need to codify cik me ngom. Pire tek ni myera ki revisiting cik me ngom ki coo odoyo Ka larre wek kare ki nen nongo awaco kany ni specifically ma nongo bene kato wa ki minimum rate ki kit ma nongo wel ma nongo ki pango kede ki ngom i Acholi kany pe obed ma oboke oboke. En awinyo kakare? En nongo kati ki example ma Zero omiyo ni jo moni kiculo alip 50. En pe waloko qualification of Alia. So akwanye ni niya. Kiloko nongo in ipe Kiloko ni ngom kany kicato eka acel mogo million acel ento eno man langol kop en en pud pe ento ka icito kwede eka acel kicato million 500 so aya ngat mono owaco ni ngat mono ocato alip 300 ma 300 eka acel eyo ma mego en so ibitamo ni ka gibimito Awaco ni there is need for codification me cono cik me ngom me tekwaro pa Acholi odoco pien wan weng ongeyo ni ngom kwaro pe tye me acata but ka gibipango gibipango ciling adi pien eno nongo ki codify ngo pe ngat mono ogamo alip 50 ngat mono ogamo alip 300 ka dong giwaco ni cik nongo is a whole book is it something we can put here or we leave it There is need to codify cik me tekwaro. Pe me cato ngom, kit me tic ki ngom, kit me tic ki ngom. Cat is just one aspect. Ki dong me agikkine ni kimoko ni Acholi Land Board myero ki there is consensus ni myero ki forming Acholi Land Board. Yeah, no, it was proposed. Ni effort should be made towards formation of Acholi. Yeah. Well, I'm going proposing in my presentation. Eh? Rwodi oye do. Ah, okay, is that? Now, for emphasis, for emphasis, kiwaco ni there is need for an harmonization meeting for all the Acholi groups. Pi lok pa Balal eni ma nene 30 tye oromo. Harmonization meeting. Ka pi gin mo ma pe awaco kany kiwaca. Eni ni dara bino aye owaco, the presidential directive is very clear as to when Balal should get out of Acholi. Aturo ka dok in inwo ngo iwaco?